Nos magnificus rector, clarissimus praeses nec non senatus almae matris Claudiopolitanae Universitatis Collegium, et nos Europaeorum Studiorum Historiae et Philosophiae ac Litterarum Facultatum decani, sapientissime, primissime ac clarissime domine Annae Brandtianae alias Otiliae Valeriae Comae eximiae poetessae, ac audacissime pro civilibus litteratibus pugnatrici, dum observamur suarum litterariarum compositionum qualitatem, nec non suam strenuissimam ac datum Romanae societatis reformationem participationem, ut quidem duo suos singularis Europaeae culturae vocis cantus, ideo titulo honoris causa doctoris eidem conferimus, in cuius rei fidem hoc diploma propriis manibus subscriptum et nostrae universitatis sigillum unitum ei conferre curamus, datum Claudiopoli 9 Kalendas Apriles anno Domini 2016. Magnificus rector, Johannes Aurelius, professor doctor quoque Romanae Academiae sodalis, clarissimus senatus praeses reverendissimus pater Johannes, professor doctor Chirila, honoratissimus decanus Nicolaus, professor doctor Paul, honoratissimus decanus Cornelius,